Ɛ nɛr malä wëë kɛnɛ diaal kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyɛk ɛn bia kɛ mal kä Nuer Online. Ɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ba rɔ̱dan pal piny kɛ liŋ ruacni kiɛ lär tin kɔn tin bi kɔn kɛ liŋ ɛn walɛ. Ɛn cäŋ ɛn walɛ cäŋ ɛ 25 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Banɛ lɛr ti̱ti̱ banɛ kɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n dee kɔn kɛ liŋ kɛ jɛ. Kɛn lɛr tin kɔn bi kɔn kɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ nhiam kɛn kɔn ɣöö rɛy channel kä kiɛ lɛr kɔn banɛ liŋ kä jɛn channel ɛmɛ go̱o̱r jɛn ɣöö mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Deri notification bell deri jɛ tuany kɔ mi cɛ te lɛr mi ci bi rɛc dee cua mal a cupɛ kä ji̱ kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn go̱o̱r kɔnɛ. Banɛ lɛr banɛ jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ nhiam banɛ ko̱r ci tuɔɔk rɛy wec kä Uror County, kuëlɛ la mɔ tɔt banɛ jɛ liŋ. Ko̱r danɛ ci tuɔɔk mɛn dan kɛ run waŋ ko̱r ɛmɔ, ko̱r kam SSPDF kɛnɛ SPLA-IO. Mi nyuuth kɔn ɛn ɣöö nyiecni Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar. Cieŋni mɛn ti Doctor Riek Machar tëë luaak yieenä dic Doctor Riek Machar tëë raar ka̱nɛ kɔn kɛp. So guäthkiɛn ti kɛ thi̱n kä la kɛ kulɛ wi̱i̱ a ma̱a̱k kɛ thi̱n kɛ go̱rkɛ jɛn ɣöö ba SPLA-IO ba jɛ dismantle kiɛ ba jɛ däk. So jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɛn te Kiir Mayardit thi̱n kɛ jɛ. Ɛnɔ. Dee jɛ da̱a̱n ɛn ci rɔ rialikä walɛ ni ɣöö derɛ mɔ tɔ derɛ jɛ däk. Wa kɛn dee cɛ SSPDF wa kɛn cikɛ jiɛɛn cikɛ wä gua̱th ɛ da̱a̱n ɛn te ji̱ SPLA-IO tekɛ thi̱n. Ɛnɔ ɛn gua̱th mi cikɛ wä yɔ ci kɛn SPLA-IO ci kɛn kɛ ma̱a̱k. Mëkɛ cikɛ ji̱ SPLA-IO ma̱a̱k kɛ jɛ. Ɛnɔ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ca kɛ juɔc jɔk. Alo ca SSPDF ca kɛ juɔc jɔk. So banɛ ruac kɛ reality kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ ɣöö diɛw jɛ kɔn diaal bä canɛ jɛ liŋ ɛn ɛmɛ. Ca SSPDF rɛy wec kä Uror County ca kɛ juɔc raar la South Sudan People Defense Force cikɛ jiɛɛn rɛy wec. Ɛnɔ kɛ mɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ wa ca nɛy rɛw ca kɛ muc kɛ buɔ̱t kɛ ram kɛl mi ca yiɛn kiɛ mi ca kɛp. Jɔw mɛ jɛn jɔw dan ɛn ca lat kɛ ta̱a̱ dan ci riɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk ɛ jɛ rɛy wec kä Uror County, kä Mɔtɔt Payam kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ nɔnɔ. Ɛnɔ ram ɛ dan ɛn tuɔɔk ko̱r, wut mi general mi go̱r nɔ bä thurdɛ bä jɛ nyuak yɛ kɛɛl bä gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱r jɛn ɣöö dee yɛn ɛ ŋa̱c bä ni ɣöö ram ɛ ŋa. Ya. Wut ɛmɛ, ɛnɔ, wut ɛ nɛn kɔn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ. A jɛ ram ɛ dan la general. General ɛ dan ɛn tekɛ nɛɛkɛ tin la ko ɛ dec SSPDF. Of course, kɛn dec ni diaal kɛ ji̱ SSPDF, but mɛ la different diɛn. A ɣöö nɛmɛ cɛ lɛ tekɛ buɔ̱n Doctor Riek Machar cɛ tekɛ buɔ̱n duŋ Kiir Mayardit. So tekɛ kɛ different. Ɛ different diɛn ɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti guɔ̱ɔ̱r kɛ Doctor Riek Machar kɛ nɛy ti guɔ̱ɔ̱r kɛ Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö Kiir Mayardit cɛ declare ni ɣöö bɛ South Sudan kɛɛliw, bɛ force ni diaal kiɛ dec ni diaal bɛ kɛ kɛp. Okay, ala bɛ kɛ kɛp thilɛ dec, thilɛ dec mi go̱o̱rkɛ bi te raar diɛw jɛ cia liŋ kä Bol Mel. Cɛ video ni ŋuan cɛ kɛ lat ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn kui̱n ɛmɛ. Ɛnɔ. La mɛn cɛ lɛl ɛn Kiir Mayardit ɛn ɛ gua̱a̱th ɛ ti ji̱ SPLA-IO tekɛ thi̱n ɔ ni ri kɔn tin kua Doctor Riek Machar kua kɛ support. Latdɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ ba nɛy tɔ̱ ba kɛ yi̱k ma̱k. Okay. Ci kɔn ruac kɛ mɛn tuɔɔk kä Nasir, ci kɔn ruac kɛ mɛn tuɔɔk kä Fangak, ci kɔn ruac kɛ mɛn da̱a̱n tuɔɔk kä Mayom. So banɛ ruac thi̱n tɔ̱tɔ̱ kɛ video ni kɔ̱kiɛn. Ba ruac kɔn kɛ mɛn raan cuɔt ɛ la̱t walɛ. Mɛn cuɔt ɛ la̱t walɛ ɛ ko̱r da̱a̱n ci tuɔɔk. Ɛ wut ɛmɛ cualɛ General Wäl Nyɛk. General Wäl Nyɛk ɛ ram kɛl kä kumɛ Kiir Mayardit, mi ku Kiir Mayardit ku jɛ support. So cuŋɛ kɛl kɛnɛ Kiir Mayardit. So ɛ jɛn ɛmɛnɛ. Okay. Ɛ jɛn ram dan ɛn ci nyieny kɛ na walɛ. Wa kɛn ca kɛ joc, ca kɛ naŋ gua̱th dan bikɛ thi̱n diɛ, ti kɛn kɛ base mi ti kɛ thi̱n diɛ, jɛ jɛn gua̱th dan ca kɛ joc thi̱n. So cikɛ wen wi̱nɛ mi. Ɛ jɔw mɛ, ɛ jɔw mi ca lat. Ɛnɔ. Kuanɛ ben kä mi dan lat kɔnɛ, ɛnɔ. Kiir Mayardit, ŋäc kɔnɛ gua̱a̱n ɣöö ram dan la rival kä jɛ ɛ Doctor Riek Machar. So ta̱a̱ Doctor Riek Machar thi̱n rɛy wec kä South Sudan, Doctor Riek Machar ɛ threat kä Kiir Mayardit, kɛ ɣöö Kiir Mayardit go̱rɛ jɛn ɣöö derɛ kuäär derɛ jɛ jek. So cɛ go̱rɛ ni ɣöö tëëkɛ Doctor Riek Machar mi dee ruec kiɛ mi dee kɛn kumɛ dee kɛn ɛ tɛr kɛl. Cu nɛy ti kɔ̱kiɛn diaal kɔn ti la politician ni, nɛy diaal kɔn tin te la siasi ni rɛy wec kä South Sudan. Guic jɛn ɣöö nɛy ti tɔ̱ thilɛ mi dee kɛn ɛ luäŋ. So ram ɛ da̱a̱n ɛ diɛɛr rɛy kɛ jɛ ɛ ŋa? Ɛ Doctor Riek Machar. So the only way da̱a̱n ɛ bɛ kuäär bɛ jek kɛ jɛ mi ruac kɔnɛ ɣöö mi cɛ Doctor Riek Machar cɛ jɛ kɔn woc rɛy wec kä South Sudan. Cɛ jɛ kɔn juɔc raar, Cɛ nɛɛkɛ diaal tin kɔn i̱ la diecnikɛ mɛn supporter i̱ kɛ tin guɔ̱ɔ̱rkɛ jɛ cɛ kɛ kɔn joc. Then bɛ kulɛ wä bi mal bɛ kulɛ bi rɛy wi̱c kä South Sudan. But kɛn mi tuɔɔk ɛn ɣöö tëëkɛ party kɛl mi dee guɔ̱r nɛy diaal kɛ run ti ŋuan. Party mi thilɛ development mi cɛ nööŋ, thilɛ mal mi cɛ nööŋ. Of course, Kiir dee cɛ ruec kɛ run 10, run 13. Cɛ rɛm ɛ ŋäc kɔnɛ cɛ mi ruac kɛ ko̱r dan ci tuɔɔk kɛ 2013 kɛ ŋäc kɔn mi lɛ rɔɔd ɛn ɣöö ŋa mi tuɔɔk ɛ Kiir Mayardit. Kɛ lo̱k dee ko̱ ba kueny gui̱ni ba jɛ la̱t. Kueny gui̱ni mi lotdɛ ɛ kueny kua̱ri. Kɛ ɣöö mi wä Doctor Riek Machar ruec rɔɔdɛ cuŋ guic jɛn ɣöö jɛn cɛ bi pa̱a̱th. So dualɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ cɛ bi pa̱a̱th. Nɔmɔ jɛn da̱a̱n ɛ nöŋ ko̱r ci mɛn walɛ. Kiɛ jɛn da̱a̱n nöŋ ɣöö bɛ nɛy diaal, bɛ kɛ, bɛ wi̱cdiɛn bɛ jɛ kɛp. Kiɛ cɛ go̱r ɣöö tɛɛr ram mi mɔ dee wä against Kiir Mayardit. So nɔmɔ mi di thi̱n. Mɛn go̱rɛ bia naŋ rɛy lɛr kɛnɛ mɛ Kiir thilɛ mi nhɔk ni wä ba la̱t. Ɛn täämɛ, jɛn kɛn di̱i̱ni diaal, a di̱i̱ni SSPDF diaal. Di̱i̱ni in kɔn, tin te raar, tin ka̱n integrated, tin ka̱n la̱th kɛ SSPDF kiɛ tin ka̱n naŋ kä National Army. Ɛnɔ, jɛn kɛn di̱i̱ni diaal ti bakɛ yi̱k la̱th ɛ la̱t dec kɛl. Banɛ mɛ ca jɛ bi nhɔk. Kɛ ɣöö dee tëëkɛ buɔ̱n ti ŋuan kɔ̱kiɛn tekɛ dec ni ti ŋot täämɛ ka̱n kɛ integrated. Kä go̱o̱r jɛn ɣöö kɛpɛ kɛ kɛ buɔ̱m kä nɔmɔ cɛ bi min tuɔɔk mɛ dɔ̱ŋ. So jɔw mɛ, a jɔw mi go̱o̱r dee nyuak a yɛ kɛɛl. A cäŋ ni mɛn ti Doctor Riek Machar tëë luaac yieenä ŋotdɛ ci Kiir Mayardit thilɛ duɔ̱ɔ̱m bɛ mal bɛ nööŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö Kiir Mayardit ŋotdɛ wëë kɔŋ ni ji̱ Uganda kɛnɛ Bol Mel go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi Bol Mel, bɛ jɛ ka̱m gua̱a̱thdɛ. Nɔmɔ bä ŋotdɛ bä run bɛ ko̱r bɛ kɛ nööŋ. Ni ka̱m ja̱a̱nɛ kä rɔ̱diɛn bɛ ko̱r bɛ jɛ nööŋ. Anyway, banɛ nyɔk jɛ kä lɛr rɔ̱diɛn go̱o̱rɛ jɛn ɣöö, bia lɛr ɛn bia jɛ liŋ nyuakɛ jɛ ni ti kɔ̱kiɛn, bä nyɔk luny jɔk, kɛ lɛr ti kɔ̱kiɛn ɛn bia tekɛ mal. Bye bye. Bye.